Si tu es parent ou enseignant, cette vidéo est pour toi. Récemment, j'ai emmené mes élèves au jardin botanique. C'était une journée incroyable, pleine de découvertes et de moments de partage. Les enfants ont exploré la nature, observé des plantes rares et appris l'importance de la biodiversité. Ils ont même planté leurs propres graines, une expérience qui les a vraiment marqués. Écrivez votre réponse ci-dessous et laissez une belle réaction pour encourager la discussion. Si tu cherches des idées pour des sorties scolaires enrichissantes, n'hésite pas à consulter notre site pour plus d'inspiration. #Harmonie féminine